Ajoman tol·asa, siljama na·ara, mesokgipan mikkangko. A·chiko nione, jaksi pe·reprepe, sikjama nina na·angko. Sengenga matnalna, man·genma angknana, nang·na an ka·saanako. Aramrang balpake, pindapo nang·chinko, ogenma nang· ku·chilrangko. Tingtotsa nang·ni mikchian, chu·ongajrongatna angko. Darang darong dimeloba, angnade aski na·a. Gitchak gitchak peirang, balsria nang·mirang, jimjamgipa nang·mikronrang. Ka·tongni ki·tapo, sejama na·a angko, man·genma kimitna angko. Bebejaode sigen, janggin salkantiken, sikama kamchi mesokna. Akona ma·sia, maikosa donua, mikronan drip drip paraka. Tingtotsa nang·ni mikchian, chu·ongajrongatna angko. Darang darong dimeloba, angnade aski na·a. Mande rotingtingen. Ian restaurant ong·a ia. Restaurant wa·achi taria, wa·a pul gimikan wa·a ia demo. Bera maiba habi jabi dakgipa gimikan wa·a, akpile silman cha·ha tarianirang. Nikna sikenchim ong·ode sepangona re·bae nio nambatgenmo ripengrang. Rogiparang bang·a. Gimikan rogiparasa. Ring gimikan. Chingni Choto Matiani post office ian. Ian dak mang·maemo manderang, ian. Ambino anga tang re·bana nangmo, uni gimin anga iako ra·angamo. Ino mande bang·a Aadhaar card, BJP dakgiparang sokbaanakon, dakeming ukorangko ni ra·na re·bagiparang, an·tang an·tang re·bagiparang bang·amo. Dakemingna da·o anga ianona mingsa kamni gimin re·baa, post office-ona da·o nokchi re·pilgenmo. Ia gita chingchina re·a, ia gita. Garide bang·e re·baa, ia gitaba re·na man·a. Choto Matia post office. Aio, Nalbari station-ko tarie man·ahakone re·bara tarie man·kuja. Da·oba iao dakpile ga·sua re·bachimbo ripengrang, nikane bilongen an·sengamo. Ka·machi kosakchiko nidoatode, ka·maoni kosakchiko nidoatode, bilongen misil misil dake nika, aro kosakoni aro ka·machiko nionatode, bilongen misile nikamo, dakpile rongtalataha da·ode biaprangko, iarangko gimikko rongtalataha, mijarangode indake ong·jachim. Da·ode rongtalaha biaprang dakeming restaurant-rang tariaha. Restaurant-rangko anga da·o man·a dipet da·o video-ko mesokatangna jotton ka·genmo, rogiparangba bang·a da·o rode iakai niataibo. Iaroni chi ga·akonenga, kosakoni. Ditan kosaka maidake agankugenmo, dakpile kosaka. Chua bilongen. An·senga biaprangde nitobea. Iano re·baenga manderang roramna gita ua college student-rang. Bang·a manderang da·ode roramna re·bagipa. Nina sikgiparang ong·ode re·basimaibo ripengrang, ia nibo iako bilongen sile nikabamo siljokai. Ia kosak. Ia side side dake manderang roe dongaia. Dakemo.